Okay, so un o'r cwestiynau sy'n gallu dod fyny I wneud gyda mesurau cyfansawdd ydy gorfod newid nhw. A felly, un o'r pethau dyn ni'n gallu gwneud ydy edrych ar newid rhywbeth fel 30 milltir yr awr I fod yn metrau yr eiliad. Okay. Nawr, gan I ystyried beth mae 30 milltir yr awr, mae'n mesuriad o buanedd, a felly dwi'n gallu defnyddio fy triongl pafi I nodi lawr bod gen I pellter a mae gen I amser yn creu fy buanedd. Okay. Nawr, be dwi eisiau wneud yn y cwestiwn yma ydy dwi angen newid y pellter o milltiroedd I metrau. A dwi angen newid yr amser I fod yn awr I eiliad. Okay. So, os dwi'n edrych ar gwneud hwn, beth dwi'n mynd I wneud ydy dwi'n mynd I edrych arno fe a wneud y mewn dau cam. Dwi'n mynd I wneud y pellter gyntaf, cam un, dwi'n mynd I wneud y pellter. Ac I wneud y pellter, dwi angen meddwl amdan sut dwi'n mynd I newid milltiroedd I metrau. O, be dwi'n gwybod ydy bod un milltir yn tua'r un peth a 1.6 kilometr. Os chi'n cofio nes I nodi bod rhaid ni cofio hwnna yn ein gwaith ni ar unedau trosi rhwng unedau metric ac imperial. So, nawr dwi'n gwybod I newid milltiroedd yn kilometres, mae rhaid I fi lluosi gyda 1.6. Wel, dwi'n gallu mynd I'n cam ymhellach fan hyn, achos dwi'n gwybod bod 1.6 kilometr yn gallu cael ei newid I metrau'n rili hawdd, achos os dwi'n cofio sut I newid nhw trwy edrych ar y fideo yn edrych metric, dwi'n gallu lluosi hwn gyda 1,000. So, mae 1 milltir tua 1,600 metr. Okay. Nawr, beth allai wneud nawr ydy newid fy 30 milltir fi, lluosi fi gyda 1,600, a na I gweithio allan faint o metrau sgen I yn yr 30 milltir. So 30 lluosi 1,600 yn rhoi 48,000 I. Metr. Nawr, beth allai wneud nawr ydy edrych ar cam 2, sef edrych ar yr amser. A dwi'n gwybod bod un awr yn 60 eiliad. 60 munud, mae'n ddwy'n gwybod. A bod un munud yn 60 eiliad. A felly, os ydwi eisiau newid hwn, fe allai mynd, wel mae un awr yn 60 munud, mae un munud yn 60 eiliad, a felly mae un awr, dwi'n gwybod pam dwi'n gwybod bod hyn yn ish, mae'n union, bod un awr yn 60, lluosi 60, a dwi'n lluosi'r ddau yma gyda'i gilydd, a cael 3,600 eiliad. Okay. I'r pobl sy'n gwneud hain uwch, falle bod e werth cofio hwn, os mae'n safio chi tyn bach o amser. Okay, so trydydd cam wedyn ydy I roi hwn I gyd at I gilydd. So dwi'n gwybod bod buanedd yn hafal I pellter dros amser, sef 48,000, sef pellter newydd fi, rhannu 3,600 eiliad. A felly buanedd yw 48,000 rhannu 3,600, sydd yn dod allan I fod yn 13.3 cilchol, so na I just gorffennau gyda 3, a wedyn beth yw'r unedau metr yr eiliad. A dyn ni'n ysgrifennu eiliad fel second fel hyn, so M dros S. Okay. A dyna sydd dyn ni'n newid metrau yr awr, sorry, milltiroedd yr awr I metrau yr eiliad. Reit, be amdano ni'n nesaf?
30 milltir y galwyn i kilometr y litr. So, dyn ni angen gwybod cwpl o beth yn fan hyn. Chi angen cofio bod 1 milltir tua 1.6 kilometr. Ac wedyn mae rhaid nhw roed y gwybodaeth yma i chi, sef bod 1 galwyn tua 4.55 litr. Okay, so rhaid nhw roed y gwybodaeth yna i chi, yn y cwestiwn. Right, so gan I edrych ar y mesuriad cyfansawdd, a wedyn os chi eisiau cael gwr y cwestiwn mae'n y croeso chi'n wneud, so os dwi'n roed yr mesuriad cyfansawdd yma'n hyn, felly gweld bod gen I milltir oedd y galwyn, ac I wneud hwnna, mae gen I y pellter rhannu y galwyn I. Okay, so I creu milltir oedd y galwyn, I creu hwn, dwi angen cael mesuriad cyfansawdd newydd, fel hyn, a I cael kilometr bob litr, dwi angen hwn I fod yn kilometres, a dwi angen hwn I fod yn litr. So, dyna beth dwi'n gwneud cam un, bydd newid y pellter. So, pellter bydd newid 30 milltir I kilometres. So, mae hwnna'n mynd I fod yn really hawdd, achos dwi'n mynd I 30 llios 1.6. Dwi'n gwybod sut I wneud hwnna, dydy ddim yn broblem, a dwi'n gallu wneud e gyda dim issues. So, os dwi'n wneud hwnna, dwi'n gallu wneud 30 llios 1.6 yn rhoi 48 I mi. Dwi wedyn cam 2 yn gallu newid yr 1 galwyn I litres, a dwi'n gwybod mae hi'n 4.55. Mae wedi cael ei roed I fi'n fan hyn. Sydd wedyn yn gallu ogi fi I wneud cam 3, sef yr mesuriad newydd, sef kilometr y litr, sydd yn mynd I fod yn hafal I 48 rhannu 4.55. A dwi'n gallu gweld bod hwn yn mynd I fod yn 48 rhannu 4.55 yn mynd I roed I fi ateb 10.55 kilometr bob litr. OK, so gobeithio bod hwnna yn gwneud synnwyr, guys. A bod e'n helpu chi I ddatrys unrhyw problemau newid mesurau cyfansawdd sy'n dod fyny. Diolch yn fawr.